Hello, welcome to Laravel Basic CAUD. Okay, along with me, Lava Kamia. I don't make sure you know about the Janka video file, my Balo Killis, or make sure you know what post goes to look or post data, or make sure you know what to look here, no? Umma or JS or Dima. Still located, still located, make sure you know Dima Winner, JS, no? When I make sure you know about the index page code, make sure you know time then. Index page. Hello, I'm index page here. I'm make sure you know I data go display pian pya bo. Di data re bo no. Di post red table take a data re bo no. Make sure you know row re go display pya bo, show pya bo our table le lo re di ma. UI bo no pyo ma so lo chin. I design le make sure you know di video file ma swe me. Now video file ma be I table the ma make sure you know the real data re go make sure you know pian swe thau me bo no. Ara ja show bo. Di ma ja ro show mo de ba o. Di ya go be design go ပဲ ပြင် လိုက် အောင် မယ် နော် design go ဆွေ အောင် မယ် okay design ဆွေ မယ် ဆိုလို့ ရှင် မိတ်ဆွေ ကျွန်တော် bootstrap bootstrap link တွေကို တွားကူ အောင် ပေါ့ နော် ဒီ create page ကနေ လည်း တွားကူ လို့ ရပါ တယ် ဒါမဲ့ မိတ်ဆွေ တို့ မှတ် မိ အောင် ပေါ့ နော် getbootstrap.com ကို တွား မယ် getbootstrap.com ကို တွား လို့ ရှင် မိတ်ဆွေ latest version ကို ပို့ မှာ ပါ အခု ကျတော့ အခု ကျွန်တော် video file လုပ် နေ ခါ မှာ ကျတော့ 4.5 ပေါ့ နော် အောက်ကို နည်း နည်း ဆင်ဆင် ပြီးတော့ ဒီမှာ css ကို တွဲ မယ် အဲ့ဒါကို copy ကူ ပေါ့ နော် ဒီမှာ နော် copy go ပြီး တော့ make sure ကျွန်တော် တို့ ပေါ့ နော် ဒီ index ရဲ့ ပြော ကျွန်တော် title ပေါ် မှာ ပေါ့ နော် ဒီမှာ share လိုက် ပါ ဒီမှာ share ပေါ့ နော် သူ comment ပေး မယ် ဆိုလို့ ရှင် ရပါတယ် bootstrap bootstrap css okay ပြီး တော့ နောက် တစ် ခု ကပါ လဲ ဒါရယ် နော် javascript ကို ကြာ တော့ body ရဲ့ အဖွင့် ပေး ရဲ့ အောက် မှာ အောက် ပေါ် လေး မှာ share တာ ပို ကောင်း တယ် နော် okay ဒါ လဲ comment bootstrap bootstrap js okay နော် အဲ့တော့ မိတ်ဆွေ ကျွန်တော် တို့ bootstrap ကြတော့ ဒီမှာ shape ပြီး ဝိုင်း shape ပြီး တော့ shape ပြီး တော့ မိတ်ဆွေ ကျွန်တော် တို့ စာရေးမယ် bootstrap container container rcontain ရဲ့ container container အောက် မှာ ပါ ရှိ လဲ row ရှိ ပါ တယ် row မှာ colon m colon က 12 ခု ရှိ ရယ် အဲ့တော့ colon md2 colon md22 ရယ် a ရယ် 2 နဲ့ 2 ကို မိတ်ဆွေ ကျွန်တော် တို့ ညာဘက်နဲ့ ပေးဖက် မှာ ထား မယ် ဘာလို့ အလေ ရောက် သေး ချင်လို့ နော် အဲ့တော့ ဒီ မှာ table တခု ဆွေး မယ် table အောက် မှာ t head ရှိ ရယ် ဒါ bootstrap နော် bootstrap html နော် t head အောက် မှာ tr မှာ ဘာလဲ ဆိုတော့ th ID TR table ရဲ့ header ပေါ့ နော် ID ရှိရယ် TITLE title ရှိရယ် ဒါ post title ရှိမယ် ပြီးတော့ post contact ကို show ပြမယ်ပေါ့ နော် ဒါ ကို show ပြခြင်းတဲ့ ဥစ္စာပေါ့ ပြီးတော့ action ရှိမယ် action ဆိုတာ ဘာလဲ ဆိုတာ မိတ်ဆွေ ကျွန်တော် တို့ ဟိုပါ ပေါ့ နော် delete လုပ်မလား edit လုပ်မလား ဆိုတာ button လေးကို ထည့် ပို့ ပေါ့ နော် ဒီမှာ တွေ့ ကြည့်ရတဲ့ အခါမှာ wolf ပေါ်လာတယ် ဒါပေမဲ့ လုံးဝ မလှသေးပါ လုံးဝ html pure page ရှိတယ် လုံးဝ bootstrap class တွေ မသုံးရသေးဘူး ပြီးတော့ t head ပြင်တာ t head ဆိုတာ table header ပေါ့နော် table body အောက်မှာလေ tr ရှိမယ် tr ဆိုတာ t row ပေါ့နော် ပြောမှာဆိုလို့ရှိရင် table row ပြီးတော့ table data ထဲမှာ id မှာ 1 ဆိုပါတော့ ဥမာ ဒါ ဥမာ ရေးရ နော် တော်တော်စီကျတော့ dynamic မဖြစ်သေးဘူး title က php ဆိုတော့ p dot က th တကူ ယူမယ် contact ကျတော့ ဒါ တော်တော်စီ တကူ ရေးပြလိုက်မယ် sorry not th td ပါ now td တကူ ယူမယ် အဲ့ td ကြတော့ မိတ်ဆွေ ကျွန်တော် တို့ ဒီ action ရဲ့ အောက်မှာ ရှိမယ် ကောင်း ပါနော် အဲ့မှာ ကျတော့ button link တကူ ရေးလိုက်မယ် button button btn ဒါတော့ bootstrap ပါနော် အဲ့တော့ button လို့ပဲ ရေးလိုက်မယ် button ဒီ ကောင် ကြတော့ ဘာလဲ ဆိုတော့ edit တွားကြည့် ခါမှာ လုံးဝ မလှနိုင်ဘူး မဟုတ် လုံးဝ မလှနိုင်ဘူး လုံးဝ မလှနိုင်ဘူး နော် အဲ့တော့ မိတ်ဆွေ ကျွန်တော် တို့ ဒီ the table ကို ပေါ့ နော် မိတ်ဆွေ ကျွန်တော် တို့ bootstrap နဲ့ ပြင်လိုက်မယ် bootstrap class တွေကို မိတ်ဆွေ ကျွန်တော် တို့ call မယ် sorry my bad css class table lower call လိုက်ပါ ဒီမှာ ကြည့်လိုက်ရင် လာပါတယ် နော် အဲ့တော့ မိတ်ဆွေ ကျွန်တော် တို့ data ဒီ class တွေကို data ကို ကြိုက်တယ် လို့ ပေးလို့ မရပါဘူး table မလို့ table လို့ ပေးရ ဆိုတဲ့ တဘော တော့ မဟုတ် ပါဘူး bootstrap က through က through လောက်ထားတဲ့ tip ဟို class name နဲ့ မိတ်ဆွေ ကျွန်တော် တို့ bootstrap လေ့လာမှာပါ bootstrap လေ့လာပါ အရင် ရေးကြည့်တယ် နော် table table ဆိုပြီးတော့လောက်လိုက်တဲ့အခါမှာဒီလို
body go padding calamity di body copy bro hana hajama body so bro css to ku yeme padding go just 100 pixel 100 pixel general lo lai me aro auk gone sin ware a sa de u ma sa de u so ma so general bora ma pa de u so di table go bora bian pe ba blue bora pe mle table bora so yin ya bi no ma bora le ya bi aro hoba le ba ya au me so general ro hoba pe lo ya re hoba so ba le so ro di ma refresh ma lo de u no di ma mouse de u tin lo shi tu hoba ma phit ne u di ma refresh bian lo ba ma de la hoba phit ne bi okay this is really perfect for me yang ha war alright at this rate di pattern ko mai so general class tin me bootstrap class thon me btn at this row ba le so success pon no asain yang le ne lout tha me a ne ne ji de ji de so btn sm pay lai me te a okay te wa na alright di dai me mai so general ba lo me le so danger ba di ka ja ro a ra ja ba le so ani yang ja ba le so delete mai so general phyat ma this is very beautiful for me. Okay, yan lare to me so general ba lou chin na le so ro la wa yi da ro data ro mou de ba no di me so general di boost di ba no ho wa ba no di database the a ni data twa pi ro display ja ro now video find ku ma ba ma ba no ku lo lo se ja ro di ha ko be design swe me la au ba no table ya po ma h5 ne post list so bro counter ni de ku pe lai me ကောင်းတဲ့ တကူ ပေး ပြီး တော့ ဒီ edit နဲ့ delete နားလေးမှာ မိတ်ဆွေ ကျွန်တော်တို့ icon လေး တကူ ထည့်ကျင်တာ အဲ့ icon က ပါလဲ ဆိုတော့ မိတ်ဆွေ ကျွန်တော်တို့ found awesome got our fight by the solution 5 ctn server မိတ်ဆွေ ကျွန်တော်တို့ ရိုက်ကြည့်လိုက်ပါ Google မှာ search လိုက် search လို့ရှိရင် ဒါ cdn ကို တွေ့ ပြမယ် ပေါ့ နော် အဲ့တော့ သူ တွေ့လိုက် the best လို့ ပေါ်လာမယ် အဲ့တော့ ဒီမှာ version နဲ့ ပြရ မိတ်ဆွေ ကျွန်တော်တို့ css ကို ကူမယ် CSS dollar. I am a copy out my the madilla. Copy link text right that you like back that copy cool. I copy cool be all the upon my digital balance raw for a w e s o m e for awesome. So be all comment baby door. Make sure you know the mark control Venus shall I bar. I don't make sure you know for awesome. Go to lawyer. You know, I can't get to lawyer. Be at this rate. Shema. I can't let go to him. ဒါ extra ပေါ့နော်တကယ်ကျတော့အရင်တော့အရင်မကြည့်ပါဘူးဒါပေမဲ့ design လေး လှအောင်ပေါ့နော် make so full stack developer လို့ လို့ရအောင်နော် full stack ဒါ front end developer လေးမဟုတ် back end developer လေးမဟုတ် ဘာလဲဆို full stack developer back end ကော front end ကော front end ကော back end ကော ရရ ဆွဲတယ် ပေါ့နော် class ပြင်မယ် faFA edit နော် faFA edit လို့ ပြလို့ရှိရင် ဒီမှာ ကြည့်လိုက်ပါ ဒီ edit ပုံ လေး ပေါ်လာတယ် okay အဲ့တော့ဒီ delete မှာလေး အဲ့တိုင်းပါပဲ ကျွန်တော်က yarn balo di found awesome name re yarn le store me ye ne lo no ffa di ma jar t r a s h de la ffa delete mode out di ma jar trash no okay di ma de la my bone le paw okay this is very beautiful for me I don't know for you da sa ra ba a ro mai so jino ro di ba no di database ka ne data re yo swe thop po အတော့ပေါ့နော်မိတ်ဆွေကျွန်တော်တို့ဒီ table design တော့ဆွေးဝိုင်း now video file မှာကျွန်တော်မိတ်ဆွေကျွန်တော်တို့ဒီ level share ud ပေါ့နော် c ကျတော့ create ပေါ့ပြောချင်တာ insert ပေါ့မိတ်ဆွေကျွန်တော်တို့ ic ရောလုတ်ပေးဝိုင်း create ပြီးတော့ cr asra read ပေါ့မိတ်ဆွေကျွန်တော်တို့ now video file မှာကျွန်တော် read လုပ်မယ် read ဆိုတာ display ပြမယ် data တွေပေါ့နော် okay now video file မှာမိတ်ဆွေကျွန်တော်တို့တွေ့မယ်ဒီ video file ကိုကျတော့ဒီမှာပဲကျွန်တော်အဆုံးသတ်လိုက်မယ် see you bye bye